biasa. Ada bestie-bestie di sini, guys. Weh, weh, Al Kitchen, songka mo bungamu. Sudah ada Columbus ki. Weh, baru datang langsung sudah punya Columbus. Coba di-spill sandalnya. Weh, aduh, aduh. Kenapa bisa? Oh. Karena jauh tempat Oh, jauh, weh. Jauh tempat parkir. Weh, di. Oh, deh, kurus mo, deh. Iya. Ada Al Kitchen dan ada Warto. Siap. Wah, ini Al Kitchen, ini ownernya Al Kitchen, guys. Ya. Ganteng. Iya. Oke, kita spill dulu bunga dari Oh, iya, iya, iya. Apa ini? BRI Unit Makale. Makale. Pernikahan Jenny dan Wiwin. Oke, terima kasih BRI Unit Makale. Sudah ada juga dari Tori Cafe. Ada Ohana Project. Iya, Pak. Iya. Iya. Iya, Bu. Iya, Bu. Oke. Ada bunga dari Owel Alin Seha. Sangalla' TV, oke. Sukses selalu. Terima kasih. Agi dari Toraja Floris. Toraja Floris. Ya, ada juga dari Multi Bintang Indonesia. Dari Bintang, weh, kita akan, tidak hujan nanti ini, banyak bintang-bintang di sini, guys. Jangan khawatir. Banyak bintang bertaburan. Alexa. Oke, baik ya. Langsung saja kita spill-spill dulu. Spill-spill dulu. Apa namanya ini? Anu? Buku tamu. Iya, buku tamu. Buku tamu. Karena kopi juga berburu souvenir, jadi beginilah. Souvenirnya nanti kita kasih di bawah. Oh, di bawah souvenirnya? Iya. Iya. Kalau sudah jabat tangan, le? Iya. Oh, oke, saya tulis dulu namanya. Om Pit. Ya, Om Pit tulis. Ada mi Om Pit? Ada Om Pit. Oke, terima kasih. Mana Om Pit baik ya? Ibunya Om Pit, ya. Oke. Luar biasa. Oh, ada Warung Tonangka. Ya, ini ownernya Warung Tonangka ini, guys. Gemoy-gemoy sedikit. Karena masakannya sangat enak, jadi, ya. Oke. Oke, guys. Nah, keluarga yang menjemput tamu. Iya. Halo. Halo. Oke. Iya. Mantap. Oke, bosku. Ya, mantap. Salama'. Oke, salam sama Anita. Andi Asad. Oke, Adriana. Halo. Oke. Ya, mantap. Salam. Oke. Semakin ke depan. Semakin mantap. Semakin mantap. Ya. Oke. Halo. Iya, mantap. Iya, oke, tunggu dulu. Foto dulu. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Ya. Saya geser-geser lagi sedikit. Cantik sekali. Nuansa pink. Iya. Satu, dua, tiga. Oke, Jo. Ah, mantap. Mau foto kamu di mana? Oh. Aldi, foto pakai sola dua ya, HP-mu. Foto sola dua? Oke, satu, dua, tiga. Nah. Oke, mantap, Bang. Oke, Adriana Mangalo, salam buat Anita Andi Hasan. Komen pertama untuk Anita, wah, luar biasa. Oh, bosku, ya, kita langsung saja menuju ke, weh, ada juga bunga dari Firly Cafe. Firly Cafe. Oh, kita. Woi. Oh, bisa. Ya. Mantap. Halo, Be. Weh, oke, mantap. Mantap. Oh, di sini ada Videotron. Halo, weh, mantap, Be, ya. Halo. Oke, keluarga, ya. Luar biasa, semangat. Semua keluarga. Ya. Sangalla' TV ya. Sangalla' TV. Ya. Sangalla' TV. Oke, terima kasih. Selamat berbahagia semua keluarga dari kedua pihak. Oh, semua cantik-cantik, nuansa pink luar biasa. Oke, ya. Weh. Weh, luar biasa pinknya. Halo. Oh, mantap. Oke. Wah, cantik semua indo-indo. Semua keluarga serasi dengan warna pink dan warna orange deh. Warna. Iyalah, cantik toh. Weh, cantik sekali, weh. Menyala betul. Menyala betul. Iya. Oh. Weh, menyala sekali. Halo. Menyala warna pink. Menyala warna pink, menyala. Menyala warna pink. Oh, menyala warna pink. Weh, betul. Luar biasa. Luar biasa. Ya, di sini juga ada stand UFC. Makan es, es karru-karru, it's good. Weh, kita mau cobain dulu ini. Lemon es krim. Coba. Coba. Dulu. Antre. Tadi dilihat kosong ki lagi. Ternyata full ki lagi. Oke, kita nikmati mi. Ayo. Oh, es karru-karru dulu, es karru-karru. Mantap. Opi juga mau coba ini, guys. Ini bapaknya dulu. Dan juga kami satu es karru-karru, kita coba ya. Es colek-colek. Iya, colek-colek dulu. Colek-colek dulu, Mas. Tunggu, nak, sudah diopa. Oh, di sini, kosong ya? Oh, iya. Kosong di sini. Oke, colek-colek sedikit dulu. Hah? Bawa ini dulu, tandai perkembangan pink nasang mo. Karru-karru mi. Jangan naik, jangan naik. Mau dulu tu karru-karru mi sako male. Oke, kan di Ompit. Oke, Erlina Lamo. Oke, baik. Penasaran siapa artis? Oh, semua artis di sini. Mau kita bisa dulu tu ku malai ya? Mau kita bisa dulu tu ku malai ya? Dia gabung ini strawberry, coklat sama vanilla. Tiga rasa. Sabar, sabar. Iya, memang sana ikut malai ya. Supaya saya pergi syuting ya. Oke, baik. Oke, kepada owner. Berarti bisa juga di-order ini, di. Ownernya. Dek, Dek, satu begini berapa? 400 biasa. Dapatnya berapa cup itu? Oke, kalau cup nggak, kurang tahu. Saya cuma suruh ngelayanin toh. Oh. Di sana itu yang pesanannya. Oh, begitu, Dek. Kartini Rini Saputri sudah lewat. Satu gini 400, Le. Oke, terima kasih, Mas. Oke, baik. Kita dapat es karu-karu kafe. Ayo, enaknya. Halo. Weh, cantik semua, menyala semua ibu-ibu. Menyala ibu-ibu. Weh, sekarang menyala, waktunya sekarang menyala. Waktunya menyala. Weh, luar biasa. Sangalla TV kan? Oke, baik. Oke, makasih. Wah, di sini juga ada bir. Halo, Bintang. Heineken, weh. Luar biasa. Bintang menyala. Oh, ada juga bule datang, guys. Oke, halo. Mantap. Ya. Oh iya, kan itu, Pak, ya? Iya. Hello, Miss. Mrs., how are you today? Thank you, I'm well. Okay, thank you for coming to this party. Hello. Hello. Okay, good morning. Halo, Indo. Wah, mantap. Wih, ngerti. Halo juga. Cantik ini. Halo. Oh. Oke. Wah, menyala semua seragam, guys. Halo, Ndo. Yami, anu, kade kumes yo, Maming. Supaya segar-segar. Kalau loyo-loyo, amin makan es. Supaya segar. Oh, Maming. Oke, weh, bos, weh. Bagaimana kareba ini, Bos? Hari bahagia. Oke, cantik semua ini. Bersama Wiwin kami hadir. Apa souvenirnya yang dipakai? Belum ditahu. Nah, tidak tahu juga ini nanti. Iya. Belum tahu nanti souvenirnya. Semua. Oke. Iya. Ya. Oke, ada Pak Lurah. Pak Lurah Bungin bersama istri yang tercinta. Oke. Mantap. Halo. Iya, oke, pil souvenirnya. Belum pi souvenirnya, nanti pi kalau masalah pakai mungkin. Ya, halo. Oh, iya, ada bosku ini dari Makin jaya, eh. Pandan Tarombo dan sekitarnya. Oke. Ada kah? Tambah poin kah? Sudah, sekarang. Sudah ada es tadi, Om Pit? Ada es. Oh, ada es. Oke, baik. Oke, baik. Para konten hari ini menyala ya. Iya, para kontainer-kontainer. Poin bertambah besok. Iya. Cair lusa. Oke, baik. Oke, kutitip dulu tasku, guys. Oh iya. Bisa gajian. Oh, iya, iya, oke. Bisa semua ternyata. Selebiu ini. Halo, bosku, bagaimana kareba? Woi. Kareba melo. Mantap, mantap, mantap. Keluarga di sini. Oke, langsung saja kita masuk ke pelataran Sukacita. Weh. Sound check satu, dicoba. Ah, di luar dong, apa aku tak bisa. Weh. Oh, kaiso. Oh. Apa tuh, Teh? Nyanyi dong, Teh. Apa tuh? Grup apa? Sebagai MC kita hari ini adalah bosku. Dolo la bendan dio te palisurana anak rampanan kapa'. La tunanna dio te bombong bulanna sangka'na basse situka' rapu. La kukua ta sita'tan pasola nasang, ta siparapa pasangge mairi'. La bendan ma'bassi didedek, la tunanna ma'tandasan siponi-poni. La sumambo kada nene' sumussang bisara to dipotau bunga'. Sumbung puduk maupa'na ma'dikanna tondok, peumpuran pao-pao ampu lembang napangleon. Sumbung puduk to ma'rapu tallang, peumpuran pao-pao makalima to ma'kaponan ao'. Dadi kupalaku mali'ta sola nasang, kecuali tu ma'jemput tamu, mengantar tamu, ianna ta siamo talabang katanda, ta sisalongan bang tarapa', belanna untayang tolan bagi kita anak massola dua sattu maranati bantu utamate. Apa kurang radian? Ia to mengantar tamu, na to pura buat kami tamu ta silakan diantar. Pa ianna ta sia tu parannu bang taus. Ta pada rapa'mo, ta pada tori-toro ta sola nasang, ta pada isung-isungan makanan pasangge mairi'. La kusampa'ki massola nasang, la kupaoto maya-mayaki sangge mairi'. Sampa' sielle'na te alukna rampanan kapa', sapan sangmakarangina sangka'na pa'sudian allo. Belanna ke kutiro do mai te tongkonan kada, ke kusaile do mai te panito paulele. Tae' mo tadi rupanna gayang di arunna ba'bana lembang, tarapang di mata pindanna pentutonna di pusaka kasalle. To bara', to parengnge'. Lindo sanda lindona simbolong manik melo garanganna lokkon lara ri tapantarisan makaraengna. Nah, ini to bara', to parengnge'. Kukua tabe' kupaorong petimba bulan simalumbang kubanan karang nangka arokko kaokoran bulanna. Oke. Angga turiangna Puang Kila tingga matu na di atas. Oke, Mutiara Yurita. To digaraga masuli, to dikombong dalam butu dao allo sambarana dao bulan sangtampana bintoe sangpa'na-pa'na. Pantarana tongkonan layu dikasiri dadi mata kubunna panglolone sungan pa'kalanduan dikatangkang pulembang tondon turunan. Sa'buran pekapuangan lan te padang di Borong Tallu daerah Samba Batu Patoko lili tallu lembangna. Oke. Te dio alang sielle'na dio bangna sangkalamma'na. Tabe' turiangna pampang langi' simantarang gato paonganan de sero oti kubatara. Tuna turiangna nene' manganna sangka' lolo sumanikna to dolo lentenan panikuan. Siosso' dipobarana' kalando sipaturan dadi dipolamba paonganan. Pantaranakanna padang kalambunan kulla' panglolloanna tondok diampu lembangi lili lembang ma'di kamatasa. Tabe' turiangna bonga langi' siman sale koto paonganan tambo lamati kubatara. Pantaranakanna tandung siulunna langi' panglolloanna tondon karopokna. Lili padang di Lepongan Bulan tarik tikurandan pandan matarik allo padang mangka dipa'duai pure mayang daenan upu disia ditindu. Sa'buran sinene' sindo siambe'. Sokkong bayu pa'buntu assu. Yang komplit, iya betul ownernya. Tabe' kupatibuak tengko rokko palisurarana rampanan kapa' siman kupatang somatakan rokko te bombong bulanna basse situka' rapu. Wahai, ada bosku, guys. Ketemu lagi bosku dari Angga malinding kalua', angga lo'ko' sea-sea. Bagaimana kabar? To diranduk bunga lalang, to ditanan kaparengngesan sitarana pa'tagarian sibalayan. Angga to dianna bara' dipa'palumpunan karasan makalima tulak tikunna, te pada matua balo' makaraengna, te daenan dipatumbuna. Semoga cuaca mendukung, bersahabat. Tabe' suleng karada'na simanrian makaraengna. Turiangna gandang langi'. Bombongan to palullungan santung to lindo dapuna. Tang mekata'ka, tang mekaboyo, ussia tinggi aluk masero pindan, sangka' mabase bana, tapomaupa'i to sangdunduan pindan, taporongka'i to sangtimburan gori-gori. Iya, Jenny. Wah, ini ada apa? Pandita sola majelis gereja. Ada kerikil-kerikil. Pastor sola dewan stasi. Alim ulama ustaz kaimang masjid umpenjawani aluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tomina to burake mintu' pebaluk tiumba pantan-pantan kapekalukan. Oke, ya, kita foto dulu ini. Tabe' to duangkan nalelena siman tallu kapatoloanna. To umpana'ta kalua', to tumannun sea-sea, to unnoni susi londong kumarette te saungan naporapa'i te tondok salipapan te pangaleo. To ma'parenta sa'buran malutena randuk dao mai malona tu'tun sae mamalate tangngana tondok. Selamat siang semuanya. Amin. Selamat siang. Tabe' pantarana kana manarang siman pangaloloan napaissan linggi pande napaliu. Opsi Catering VIP by Nona. Lolong minna agamaranna tadi enoan sa'da garentena upu' di dulu tekken tau kamban buda. Dipondoko dao tangke dalamba, diponnisuk dao kurapang dadai-dai. Unnonganni tallang kamban urrerung bulo mapapa. Anggota dewan sa'buran malutena, tanglangan kudandan gayang silaweran randuk jomai pusat sae tama lan te tangngana tondok. Pakabintu pimpinan OPD Kabupaten Tana Toraja dan Kabupaten Toraja Utara. Buah yang segar. Tabe' to medodo-dodo ambun to metali-talimpuru ma'passapu doti langi'. Oh, rupanya di sini kita. Tontemme sau' angin tonte tintiku darinding umba pole talimpuru. Tonna angin lao anna bara' Dekorasinya kayak ini, Pak. Dekorasinya ini. Anna marang tete tondok salipapan te kale pangaleon mintu' aparat penegak hukum. Scan barcode. Babinsa, Babinkamtibmas. Pakapa Bapak Kapolsek Makale tungkasanganna. Luar biasa. Iya, iya, iya. Tabe' to manarang sikutana sura' siman to pande sipaningo petello na kombong sumpu manarang tangko ta'dung kaissangan kendek kartasa malindo tau. Para guru dan tokoh pendidik. Tabe' to sikambi' pedang pito tiang siman to silolloan tamba tolakan. Kedenni to masaki-saki luna tikuramban belokan na sule mapaya ta'dang tibalik ma'ganda pantanan. Jadi barcode-nya di-scan di sini. Mintu' para medis tae' kupasalan narinding kupaleko na mananga banua. Dapat bingkisan. Tabe' maririnna nangka siman lollo'na sendana. Tabe' anak panglolloan sangka pangossoran doti langi' pa'tendeng sileng sirende. Tabe' bukunna buangin siman tarongkona kayu asik, lollo'na sendana lalong. Tabe' bulan ma'dandan siman rara' ma'parang-parang. Tabe' kasalle barinni siman kalando kaundi, tabe' sitanga silolok lalamba la kayu anak. Tae' kupasalan narinding kupaleko na mananga banua. Sileleki kupekatabe' pantan kupessimanni. Kukasiri' datuki massola nasang kukatangkang pulembangki sangge baine. Apa kabar? Kupalili' bontong ape katabe' kurok kote pani surana alukna ramparan kapa'. Sundun kutamben bala tedong pessimangko rokko te bombong bulanna basse situka' arapu. Channelnya apa ini? Kusampa kusampa TV. Susi tonna nene'mi kanan turan todolo. Mantap, mantap, mantap. Kutola langan sanglaeran pendonna lenteng sanglenteng mata pelalan. Usumbungan randan di pudukna pa'pailian. Usumbungan randan di pudukna kami to dipoporea umpatengke te pa'gauran WO tungkasanganna. Mangkami dipasiumpu tonta ma'geladi. Rispa Makamban, oke, selamat berbahagia buat Yatu Latan Ester dako' domai to tenda, pintu gerbang do to inan dine bagi supir. Jadi mintu' ki tu keluarga dako' mamali' lan turu'i tamale langan na diatoro' do. Da mana kita mangatoro', de to na WO-na toro' do dau. Iatu rute la tau la male do mai, male te lako Binguriri kite. Na guririk kite te rawangan lantang ate. Jadi tabe' iate rute lako Daula Karpe tarru jo boko' male joma daya utara sende Samping Alang. Tabe' takosongkanni kamu mintu' sola nasang komi tu lan te rute la naola prosesi dako'. Tama pindah parkir. Yo, nalendu' padako tu mangka piki ma'prosesi mimane torroi. Kutolepa kupalaku mali'ta mikoi mani anna soak ite Papa Anintan Pallai ta area ma'biring-biring bang ki sidi'. Saba' ia rute la tau la to male do mai, male inde te lako, male jo boko' Rekke, male daya boko' sende Samping Alang, ko tarru' mo tama mallang to. Halo, Pastor. Yang berikut tama aperang itu keluarga secara khusus tu ma'seragam. La mipasibaba to seragam. Da'mo takoi jona Kuiwin te jona Jeni. Ianna pink dolo pink nasang, la pink jomai Jeni, la pink jomai Wiwin. Pasipasangi. Muane baine, ianna tae' pasangammi, ndambangmi. Ianna makoi merah, merah nasang, merah dari Wiwin, merah dari Jeni. La susi to komi sola nasang. Halo, Pak Dokter. Indako panawe'onna toroi do. Oke. Naupa natutu lalanna te pa'gauran. Oke, Pak Pendeta. Di ma'perangi belanna kamu la dolo to ma'seragam, na doloan to ma'sarong. Oke, tabe'. Ianna tutunmo to ma'sarong, angin itu nanti ada WO yang kontrol depannya alang sebelah matampu'. Ianna jomo tutu to ma'sarong, iatu seragam keluarga, kubendang mo komito sepanjang moi sende te batu selangan sule. Berdiri berhadapan di luar karpet merah. Naolai pengantin lendu'. Jadi kamu la dolo to ma'seragam do mai. Ianna mento komande to joto tanggalang jong matampu' to ma'sarong. Iatu to keluarga ma'seragam unturu'i, bendang mo komito berhadapan di luar karpet merah, da'mi do karpet, naolai to ma'ramparang kapa' sia pira-pira sitengna do mai to. Maleso raka lako kita sola nasang? Yo. Ma'penduanna kusumbungan randan pudukna la kaparengesan kabarasan lan te lion te deatangku jo. Ianta ma'prosesi dau da' tamareko, da' tassumalong. Ia bangmo tu to ma'prosesi male sumalong sia seksi dokumentasi. Belanna manda' ada' natallang rere lan te tangngana tondok, sangka' naranduk bulala, to dipotau bunga' lan te lisu na pangleon, inde padang di lion, te inde padang dipotana lotong, daenan dipalaulung, tondok dipopa'bayutan. Na tatuakan lan mai tongkonan Pasang Lambe, ia paria, ia isung patarana. Sitarru'na ianna kendek mo Jeni, Wiwin, dan keempat orang tua langngan pelaminan. Da'mi bubar la'pa tu keluarga, la rapi. La nadolangkomi anakmi dako', dayang-dayang, Tombasarong, male jo sebelah barat tongkonan Tassu Sau. Miikut tinasang itu keluarga to, jadi male nasang omo komi lako, da'mi bubar la'pa bang, belanna la rapi te la disoto. Jadi ikut nanti di sana setelah Wiwin, Jeni dan orang tua dari pelaminan akan duluan yang di depan ke sana. Pengusaha kangkung dari Sangalla. Pengusaha kangkung dari. Iya, pengusaha kangkung dari Sangalla. Ya, oke. Oke, mantap. Luar biasa. Luar biasa. Iya. Mantap. Iya. Iya. Diutamakan itu kangkung sama sawi sekarang. Banyak pelanggan. Weh, banyak. Murah. Murah. Weh. Oke, baik. Ya, kita lanjut ke samping. Iya. Akhir-akhir ini. Ya mesti linna tu. Tena ma pelo, tena ma. Iya. Itu. Ih, kasih arahkan ke sini, Boy. Dapat. Oke, baik. Anggi Kodrat. Oke, Senama. Anggi Kodrat. Iya. Senama, Senama. Senama. Foto dulu ya. Ya, satu, dua, tiga. Oke. Oke, baik. Mantap. Halo, menyala itu pink. Pinknya. Menyala. Ya, kayak itu, potongan. Sana, SNRL dulu, potongan. Oke, mantap. Wih, ada Nenek Andro sama. Hai. Wih, halo. Mantap. Ya, mantap. Wih, luar biasa. TV Sangalla ini ya? Oke, bye. Bye, bye. Salam buat orang Sangalla ya. Oke. Apalagi Sangalla Selatan. Iya. Ibu Camat. Salam sama. Dari Ibu Camat. Sura, iya. Oke, hormat. Bye. Halo. Oke. Sama nana Simsur. Oh, Simsur. Oh, ya, Simsur. Oke, sama nana Om Simsur. Ya. Silato, ya, Silato, ya. Simon Sura dari Tongko. Ya. Halo, bagaimana, Bunda? Saya tunggu ini oleh-oleh Malaysia. Oleh-oleh Malaysia, wah, tinggal di Malaysia. Ini, aduh, bagaimana, Om Pit? Oke. Tapi TV Sangalla keren. Hebat. Oke, Erni Jasea Patanduk, spill filmnya. Oh, sebentar. Ku Nah. Satu, dua, tiga. Oke, iya. Mantap. Halo. Oke, terima kasih. Mantap. Edukasinya bagus TV Sangalla. Oke, terima kasih, Ibu. Nggak aneh-aneh. Halo. Apa kabar hari ini? Kabar baik. Kabar baik, mantap. Iya. Luar biasa baik. Kabar baik. Oke. Hari ini hari yang indah cerah. Iya. Kita bertemu keluarga di sini. Secerah hatinya Om Pito. Oh, oke, Pak Pendeta. Ya. Pak Simpar, Le. Tim. Simon Pairunan. Ya. Nah, nakarai kalen. Nakarai kalen, kesenang. Iya. Simpar. Tanya si ko Simpo. Simpar. Si Dato Simon dari Tampo. Oh, iya, iya. Oke. Halo, Sangalla TV. Oke, baik. Silato, Simon Lamitongko. Oke, wah, ketemu lagi. Halo. Oke, Valerina Rua. Oke, salam untuk Nek Anro. Ay, ada pole, nah, cucunya menonton ini, nah. Oke. Salam sama Tante Ceku, Tante Win. Oke, Murianti Lintin. Oke, nanti kusampaikan salamnya. Halo. Halo. Nah. Oke. Nah, kita sudah explore VIP. Ya. Ini Valeria Rungan, salam sama Andro. Iya, salam. Oke. Murianti Lintin, salam sama tante cantikku, Tante Win. Oke. Yo, salam balik. Sehat-sehat semua di rantau ya. Oke. Iya. Ya, oke. Sangalla' ko mau dilawan. Oke, baik, ya. Makin baik ya. Oke. Ya, salam buat kampung, semua keluarga dari jauh. Kampung itu. Ya. Kelurahan. Oke, kita spill pelaminan lagi. Oke, spill pelaminan. Oh, spill pelaminannya. Oh, bagusnya. Dihiasi dengan bunga-bunga yang cantik, indah, mewangi. Halo, mantap. Masih ada kah souvenir? Souvenir masih banyak. Iya, tadi kita keluarga. Apa isinya souvenir? Secara khusus cuma Soalnya banyak ini yang ini penasaran ini. Nanya-nanya apa isinya souvenir. Nah, pada Apa aja? Contohnya. Mane 10. Ya, unboxing satu dulu, guys. Unboxing dulu, banyak penasaran ini. Yang ini aja. Ya, ya. Banyak sekali yang penasaran. Ada payung. Oh, oke, ada payung. Ada tumbler. Salah satunya payung, macam-macam. Beda-beda. Jadi tergantung dari ini, Oh ya, sama aja. Keberuntungan kita. Tergantung dari gantungannya. Ya, tergantung dari Tergantung dari keberuntungan. Ya, keberuntungan. Nah, kalau pas-pas yang kita suka kita dapat, weh, mantap. Ah, yang penting sudah ada. Iya. Ada. Wah. Oh. Ada dong. Weh, guys. Halo guys, kita ketemu lagi di Ya, oke, bersama Om Tek. Ya, bagaimana? Sekarang kita masuk di tongkonan, tongkonan apa lagi namanya? Tirondo. Tirondo. Untuk resepsi, acara resepsi pernikahan Jenny bersama Wiwin. Dan Lako kita sola nasang. Sekarang kita masih menunggu pengantinnya yang sementara ganti kostum dari gereja. Tempat ini. Bagaimana Om Gawa dan Kembali saya, Mei Christine, Semoga cuaca bagus, semoga penontonnya banyak juga. Akan hadir melantunkan lagu-lagu untuk menemani kebersamaan kita. Semoga bisa menghibur, bisa mengambil tempat tersendiri di hati kita semua. Wijoyo dan Nona Jenny. Ya, diberkati rumah tangganya. Amin. Oke, Lek Pese, di mana itu ownernya? Ah, mana itu krunya Pepsi? Oke, nanti kita ke belakang ya. Kita nikmati dulu lagu dari Mei Christine. Bro. Weh. Sip. Luar biasa. Keren. Mantap, keren betul. Menyala. Oh. Satu, dua, tiga. Oke. Oke, kita naik dulu, kita spill keluarga, keluarga dan sahabat-sahabat Nona Jenny dan Kak Wiwin. Bersama kami di panggung ini. Ya. Guys, weh, penuh sekali, wow. Penuh sekali, rame. Bersama kami. Sini dulu. Wih, ada bosku. Nek Imong, si Musi. Weh, halo. Halo. Hai. Coba aku ndak ke syuting nanti. Iya. Oke. Dia mau pegang tidak siapa? Dia mulai? Belum, belum. Hah? Dia mau mulai? Wah, tak boleh lebih dong ini. Woi, taruh keluarga, woi. Dong ini. Kenapa di step terus kalau kan? Aduh, maaf. Kayaknya pengantinnya sudah Iya, iya. di atas. Besar, besar mana nih? Di sini, sini, di sini, Bu, di sini. Ayo, di sini, di sini. Ya, pengantinnya sudah ada. Dan kita akan Cek. Halo, besar di sini, di sini. Rusak jaringan, Le? Wah, oh, oke. Oh. Ya. Oh, iya, iya. Oke. Tengah, Le. Halo, Mama Ru. Eh, bosku. Hey, how are you? Fine. Okay, thank you. You, okay. Do you have camera? Okay. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Bagaya. Masuk-masuk yang di dalam sini. Satu, dua, tiga. Iya, betul, Pak. Satu, dua, tiga. Oke. Iate keluarga domai, la naantar video drone, mangka video drone, saya langsung masuk. Betul, Pak, tama birangi keluarga, iatu seragam mipasibaba. Da' matakoi, jona aku Wiwin te, jona Jenny. Kalau pink dulu, pink nasang, mangka pink kamu mana toro ilangan to. Boleh saja perempuan lari di kanan sebagian. Yang penting simata seragam. Oke, WO, bagaimana, semua siap? Oke. Video drone. Ada pemutaran di video drone nggak? Iya. Wah, jauh sekali ke atas, Om. Hampir jauh sekali, Om. Mantap. Sang. Sangalla TV kan? Oke. Oke, oke, Om Pis. Semangat ya, Om Pis. Oke, baik. Oke. Oke, guys. Mantap, guys. Mantap, guys. Oh, denta baju apa ini? Ini denta mai. Om Pis. Halo. Tidak ada ujungnya. Halo, Sangalla TV. Terima kasih semuanya. Sangalla TV, sukses selalu. Oke, guys. Si Pigi Tembok. Weh, tidak ada ujungnya. Ini kamera dari bawah ya. Halo, hai. Oke. Sehat selalu. Amin. Mantap. Wah, enak siapa mau? Iya, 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 iya. Mantap, Mika. Mantap sekali. Siap, Mika. Siap. Oke, gas terus, gaspol ke belakang. Gaspol ya, gaspol. Oke, oke. Iya. Semangat saja, semangat. Semangat terus. Gaspol TV Sangalla. Oke. Wah, tidak ada ujungnya ini. Wah, cantik semua. Iya. Wah. Luar biasa. Warna-warni seragam. Iya. Yang sangat indah. Berpadu. Perpaduan warna yang cantik. Membuat suasana hati semakin senang dan Sampai di Itali tadi. Oke, heboh betul. Mantap. Oke, dan kita tiba pada raja dan ratu. Weh, dengan busana yang elegan. Oke, mantap. Weh, guys. Weh, ada semua nih. Sudah kita nikmati es. Oke, oke, guys. Maju-maju, Dek, maju-maju. Bukan adek ya. Bukan kakak. Maju-maju lagi. Maju lagi, Dek, maju lagi. Dan iya, kita juga akan spill orang tua dan saudara-saudari. Oke, mantap sekali. Ya, oke. Weh, luar biasa. Cantik-cantik, ganteng-ganteng semua. Saudara-saudarinya Wiwin dan Jenny. Weh, mantap sekali. Oh, kembali. Oh, kembali. Masih banyak keluarga, sahabat yang masih berdatangan. Ya, semoga cuaca hari ini mendukung. Mendukung dan berjalan dengan baik. Nah, kamu apa itu, lupa? Malam de mo pinalolalammi sampa gareng te poko'mi. Tang la kitole tingga mo mekutana tindo bongimi sampa mamba karemmi. Belanna kikutiroi ke kusailai sadekaran kairingku. Kamu anak pare-pare nangka bida passasaran tuju. Halo. Sangalan pipi. Oke. La salori ka inalolammi, la makairorka gareng te poko'mi. Kikuami kipepalisunna mapala te karappommi, kipepompona tanono te kasayammi, la kibure suara ele ki korea para. Rapa poko tulak langi' mari pikoran di Batara. Rapa poko tulak padang mari pikoran di Daenan. Rapa ko palisuanna rampanan kapa' timmin bulo mapapa ko tangdan karuanna basse situkana. Wee! Rapa tello bulangko mari piao gadingku. Sialla pontolo lako sipanati balusungku. Patanan rampa pitalinga duammu palidang maya-maya pisulingi bulammu. Koe! La bendanna metamba to turun latunanna na la melolli to dibantuk. La ullangi kaluai te alukna rampanan kapa' la umbatara malongan disangka'na basse situkana. Apa makambanni mani pesalunna rampanan kapa' kutengkai kalo. Marimpa'i mani sangka'na basse situkana kulamban pasala uba datang manda kupobala tollo. Tama manimpa to kupokulambu bamba penatuara anak mintu nene' lako ba'bana dembang. Lidanna to dolo lentenan panikuan lako pentutuanna lipu sanda kasalle makamban dikambio santung manimpa dikopi riti bulan. Ke bendan dianakna nene' ke turandang sangka to dipotau bunga. Pakatuarana langngan Puang dao lisu da'na Batara Tua, kamu Puang kupa'padidanni, kamu Puang kupa'palukku-lukkui, kamu Puang kupa'buangi sandarang danna kupa'golakki tumbu biringna, nasundun lolokna alukna rampanan kapa' umputangke pendonanna sangka'na basse situka' rapu. Sundun tang pennellaka nukku tang pessani sian manda' aduka te balla bollongku binting kulambu. Puang Mapela. La kupasule mata wai randan di pudukku, kupatibali pombang te dara toring murilaku. Mangwellala la kulambi', mangwissan la kuratu. Mangwellala nene'ku, mangwissanna to doloku to tau panglalananku. Mangwellala lo' ditiang, mangwissan lo' dilakan. Mangwellala dao banua buan, mangwissan lipu saling banua rindu. Woi! Mangwellala dao kandora, mangwissan bamba kandi. Mangwellala lao lapandan, mangwissanna sia nene' Pong Mallangi', manotona sia nene' Toroko. Mangwellala lan di liang, manoto lan di tondok kiding, mangwissanna rere, manotona sarong repaka, mangwellala Puang Tallu Sangbua Bannang. Mangwissan to tirindu batu patoko tia langkan toko mai sayang kalu pili pako rora manuk-manuk pako. Tapa dio kamu kau kundi sungku tinggayo kutinti kanan kaingku. Tosso anna gamarangku rubak kilengko lilaku batu na tanga malle angku ma'tanga sala-sala angku ma'gamara pindan angku russen suliku. Woi! Puang e! Puang! Puang Matua dao tangngana langi' to tumampararata dao lisunna Batara Tua. Kamu Puang mangka umballa lino kasalle, umpasumangko langi' kalua', undandan bintoen tasak, undeteranni ratu langi' ma'parampa. Dao Puang dao ma'lolong idinna dao ma'arru balusunna dao ma'tampa kapelole'na dao ma'salomo batunna dao ma'randan talun-talunanna suruga tungkasangan. Woi, kamu Puang disura tongkonanni, kamu Puang dibuling tongo sissareanni disampa' bete. Puang ma'rinding Puang ma'kurang di massuba. Puang bassi-bassia. Oke. Oke, Siti. Oke. Oh, ke batu. Woi. Ola komi eran manikmi, polambanan komi kali susun bulanmi. Miola tindak sarirammi, mipolambanan amburu ditara kue. Miti bantuk dio te rombong bulanna tongkonan tiondo. Miundisung makaraeng dio te tarampak makaraengna nene' dirimba denda nalunda ramparan kapa'. Umpatonanna sangka'na basse situ karapu. Miburakan wai sangka'na dipilingkikan sakke sanggori-gori. Angki mapaya kada angki maganda banta. Kurre! Sumanga'na langngan Puang di Matua sampa toni paraenna rekke to tumamparana. Kurre! Sumanga'na te allo maelo sampa toni paraenna kulla' mapia dadi. Kurre sumanga'na te allo ditanda balo' sampa paraenna kulla' maimpun ditoding rongko'. Woi! Dipilei langsa' dio mai to ma'rapu tallang, ditondo' bua matasak dio mai to ma'kaponan ao'. Dipepalisu tungga', dipesissiki siduanan, diden pabendanni te alukna rampanan kapa' umpatunannangi sangka'na basse situka' rapu. Alukna parando dikapu sangka'na ditodiang dino. Woi! Kurre sumanga'na te alukna rampanan kapa' tontong disiosso'i tau mai tongkonan lai. Sampa toni paraenna sangka'na basse situka' rapu, kubuku disituran-turanni lan mai suman pa'kalandoan. Te aluk tama bangara sangka'-sangka' tama pondok pa'dedean. dao tangngana langi', sangka'na pa'mangkasa laga to kaubanan, dao masuanggana to palullungan. Dipaturun buntu dao mai tangngana langi', dipala'to galugu lan mai lisunna Batara Tua. Hei! Digente' aluk manurun di langi', sangka'na marrinding liku Adam sola Hawa pa'gantian. Bahwa sesungguhnya perkawinan itu diletakkan Allah di muka bumi ini sejak penciptaan manusia pertama Adam dan Hawa tungkasangan. Kue! Torro pariamo te alukna rampanan kapa' dao te kuli'na padang. Unnisung pataranakmo te sangka'na basse situka' rapu lan te bangkai tarik. Membalo'mo lan padang di Toraya, ungkolo rumbo sanda makamban rekke ulunna salu sau' engko' bulanna padang, ussompo buntangan sanda manimpa lako matallo matampu', napoaluk te anak massola dua, naposangka' te bongsu ma'ten patomali. Kue! Kurre sumanga'na te anak massola dua. Sampa todingi parayanna te inde bongsu ma'ten patomali, la kulambi'mo te banua nene'mu, la kudete'mo te tongkonan to dolo. Pada to ma'rara tiku, pada to ma'lomba lako-lakoan. Pada merroro tiku tangkena lamban tasik, uaka'na mintu' tondok napotondok, pangaleon napopangaleon. Kurre! Sumanga'na te simbolong manik, sampa parayanna te lokkon loe rara. Jeni boro padang tungkasanganna. Baine ranggaina dilolloanna manarang, ditendengenna paissan. Kue! Taruk bulaanna nene' manganna sangka' lolo sumanikna to dolo lentenan panikuan. Taruk bulaanna rere' lan di tongkonan Pasang Lambe'. To ma'bulo salampa, to ma'ao tangke lesoan, tonna bendan basse kasallena lepongan bulan, tonna dipatunanna dua kada pandan matarik allo, misa' kada dipotuo pantan kada dipomate. Tuna turiangna sarongre lambai rasseba. Kandaure maulinna tongkonan Tirondo. Esungan makamban umpa sitonda lan te tangngana tondok. Manimpa umpa sisolon sangka'na. Turiangna kada parallo sangka' tongkonanna nene'. Bati' bassa sarang tuju dao mai tongkonan Tirondo. Wei, dipilei langsa' ditonno bua matasaka. Passaladanna tongkonan Sariawan lan padang di Bungin, lili' bambasan lurunna baenanna baindunna tondokonna. Panjang ini. Pakendekna tongkonan Pollo tondok lao padang di Palesang. Wei, tongkonan di Randande kutana rondong kebendan di ada'na nene'. Digiring dio sudah tiang kala ke tumandang sangka' to dipotau bunga. Pakendekna tongkonan Tambolang Talion. Tibayunna tongkonan Tosik Batu Sura'. Tuna turiangna tongkonan Malaleo ilan bambana kole. Mangkada sarondo bua lau yang diamru na intan kalau siponno isinna tara di mata pinda. Wijaya tungkasanganna wiring pa'gantianan mata. David. Oke, Samalona TV. Oke, baik, mantap. Oke, baik. Puang Luba Banu Lao Padang. Iya. Siapa di palunya? Tinggalnya. Una turi yang nama di kan lembang lo simalikna ampui-pui lembang makaraeng. Hei, ngerroro tiku tangkena lamban tasik uaka'na to madao tongkonanna to balangka esungan. Gayang diaruna tongkonan Simbuang. Dio padang dika lolok sanga paliliranna batu papan daenanna kajamba. Tarapang di mata pindanna tongkonan Ta'pang Tila lao awa' Tilo Manda. Woi, pa'tibayungna tongkonan Bamba awa' Tilo Manda lao padang Ampang Badu nama kale gua libassinna passekakan. He, dio muane mellong penaanna kalimbuang nasugi mata wai maeanan. Woi, taruk bulanna tongkonan Tanete Karassik awa' Tilo Manda. Pa'tibayungna tongkonan Rante Pentalluan. Tuna atoriangna tongkonan. Tuna atoriangna tongkonan Makambang umpasitongalukna. Kak Jen sama Kak Jen, pelan-pelan saja. Pelan-pelan, Om. Semangat, Om. Macet, macet, macet. Macet, macet, macet. Duluan, Om Fit. Saya duluan dulu, Om Fit duluan dulu. Halo, adik cantik. Atau di mana mereka? Situru' indo' to mendadianna, sipangolan be to kumombongna. Pakale to barra' pulo kaindi'na sese dua te kuapa. Leso karona dalu 12 bidang 32 mintu bulanna. La tu mengka dao te inan dipasenga-senga, dao te panduk dipa'na-ma'na, dao te paranta makaraengna, dao te poe-poe rara'na, dao inan dipataki'ni gadang, dibeloi tarapang, anggilang dikima dikurang massura, disedanni kandaure mauli, diettanni dudungan masolongenna dirompola dipapaisungi, ke inang apake nanene'na sangka aturan todolo. Den anak massola dua, den naupa' dipoupa' paraya mipoparaya. Belanna digente'komi to tama sitimba malassu lendu' rokko ballaran pa'laran parangkapa. To tama sisero bakula tasik rokko rangkang tuinna basse situka' arapu. Woi, umpamalola bangkomi ada'na nene' sangka to dipotau bunga. Woi, malambu'komi sisaburette' menggantanan sirande pala' tojang sipenniduan. Den naupa' mipoupa' paraya mipoparaya. La manda' porinna rampanan kapa'mi. Bintin pamati bintinna basse situka' arapu. Napori manda' alona Puang tallu sambua bannan. Napamati bintin sangka'na to tulindu batu katongko. Den naupa' mipoupa' paraya mipoparaya. Mimanda' sitaranak eran sanda makamban. Bintin sisaoran barang apa ganna' bilanganna. Nadiolongi lolo rakkaki dikulai tak kitarung bilanganna tontong bilanganna sambung silende. Tu tuan massero sigana. Woi, den naupa' mipoupa' paraya mipoparaya. Namanda' surungan telo bintin bontong nakarambau. Telo manaparisunna karuatanna tandana. Pakambal lao, lao lapandan. Mana' marapuan lan di bungin. Mana' marapuan lan di tondok kiring. Woi, den naupa' mipoupa' paraya mipoparaya. Namanda' adekan palungan, bintin bontongna bonde matua, bai sanda palebuna sakku mabe suka sumule dengan kadang kuturana. Den naupa' mipoupa' paraya mipoparaya. La manda' buyanna mana bintin to manna rumissionina, ma'mula sisama alo, urrandaranna bunga dosa pentang tena lamba, babaran anna beka bintin anna karosia. Denna upa' mipoupa', paraya mipoparaya. Milambi' matua induk, midete' padang karurungan, ma'lento-lento isimmi massalurung bura-bura puppu tekken bassi. Denna upa' mipoupa', paraya mipoparaya, la narendenko Puang rekke tampona limbong, la nabalayangko langngan sapanna minanga, la napamamba'ko diong kalimbuang boba, napamatindoko diong mata wai tang sore-sore. Anna masakke ara'mu, madarinding penaammu rongko' toding sola nasang. Woi! Denna upa' mipoupa', paraya mipoparaya. Ke maleko rekke ulunna salu, la taranakko passakkena Puang. Ke maleko so'engko bulanna padang, la nasalanangko pa'kaboro' to tumampararata. Ke maleko lako randanna langi', lako lelean uran. Ke torroko lan te tangngana tondok. Ke unnisungko lan te lisunna pangleon. Tontong dukako tambu-tambuan. Da'dako rumpa-rumpasan. Susi tonna nene'mu kadan turun to dolomu. Unnosok dua mandao malang kada buntu. Urranduk tallu bellalu dunan dao lawi rapang tanah kota tete. Pentiyo anak tau kamban. Bellalu dunan gulong apa-apa. Tang la pasa' rika ma'kale, tang la tammuan rika bombongan, tang la pasa' rika rembon, tang la tammuan rika palesan. Na dipopasa' tarampakmu, dipotammuan luba'bamu. Orong-orong anto toppo, pesimbongan to tangria, ukkunan to talo tambuk. Woi! Denna upa' mupoupa', paraya mupoparaya. Te anak massola dua, te bongsu ma'ten patomali, muala tonglona sugi' malolo sundeanan, muala tonglona pangka' unnisungna kalelean. Koe Jeni sola Wiwin, tang la torro to malingko lako banua nene'mu, tang la unnisung tole agako lako tongkonan to dolomu. Tang la torro to malingko lako rapu tallangmu, tang la unnisung tole agako lako rapu indukmu. Tang la torro to malingko lako indo' ambe'mu, tang la torro tole agako lako to padadiammu. Koe ma'kalima'na losonganna, tang la torro to malingko langngan Puang dao tangngana langi', tang la unnisung to kalidiko, rekke to kumombong bulanta, dao lisu una'na Batara Tua. Kita to sae allo, ma'kalima' to la tamasia. Passakke ara'na Puang ri tangngana langi'. Kurre! Sumanga'na paraesanna. Tabe' to masalah sola nasang. Kita beri aplaus yang meriah. Jeni Wiwin, keempat orang tua dipersilakan duduk. Mi ma'dokko. Barisan seragam tetap standby, nanti diarahkan oleh WO. Siap. Kita putar ke belakang, putar ke belakang. Maaf sekali. Maaf sekali. Baik, kita berputar. Seragam, seragam ya, seragam, seragam. Baik, baik. Agustin. Putar ke sana, putar ke sana. Ayo, silakan keluarga jalan. Seragam masing-masing ya, seragam. Kasih jadi gitu. Langsung keluar, keluar ke sana, keluar ke sana, keluar ke sana, keluar ke sana. Seragam pink dulu semua, seragam pink dulu semua. Lalu berikut adalah sebuah lagu yang Lewat samping rumah. Ayo, yang warna apa kayak namanya? Saya buta warna. Ungu. Ayo, Tante. Yang ungu, silakan. Allo to timu, allo kaparannuan. Ba'dua siulu'na rampanan kapa'. Umpamisa penaa kale. Malendolo dio olona Apa taunna kombongan sallo'na Puang. Mendadi sa'bimo rampanan kapa'. Apa tu napasiporimo Puang. Tae' bisa tu tolino umpasisaki. E siulu' massola dua. Kilalaikomi pangalluna Puang. Toe manna ia mintu' matuanni. Anna maupa' siamangko tu Umpanatami te katuoan ba'ru. Tuhan, Lako taunna kombongan sallo'na Puang. Mendadi sa'bimo rampanan kapa'. Apa tu napasiporimo Puang. Tae' bisa tu tolino umpasisaki. E siulu' massola dua. Kilalaikomi pangalluna Puang. Toe manna ia mintu' katuoanni. Anna maupa' siamangko tu Umpanatami te katuoan ba'ru. Tuhan, kaborona Puang. Umpanatami te katuoan ba'ru. Iya, selamat siang Bapak Ibu hadirin sekalian. Bolehkah kita mengawali perjumpaan kita pada siang hari ini dengan tepuk tangan yang meriah untuk kedua mempelai yang berbahagia. Selamat siang Bapak Ibu hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Sebelumnya saya mengucapkan selamat datang untuk Bapak Ibu hadirin sekalian di acara resepsi pernikahan William Wijoyo dan Jenny Boropadang di Tongkonan Tirondo, Lion Tondok Iring, Makale Utara, Tana Toraja, Senin 9 Agustus 2025. Ya, kita bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa untuk segala kasih dan kebaikan-Nya kepada kita sekalian. Sehingga kita masih diberikan Delta TV Sangalla semakin mantap. Semakin jaya. Tentunya kesempatan untuk boleh hadir berbagi sukacita, memberikan doa restu kepada kedua mempelai di pelataran sukacita pada siang hari ini. Dan izinkan kami untuk menyapa Bapak Ibu dengan ucapan selamat datang kepada kita sekalian yang boleh hadir. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Dr. Rudi Andi Lolo yang saat ini menjabat sebagai Sekretaris Daerah Kabupaten Tana Toraja bersama dengan Ibu Nur Nadia selaku Ketua Dharma Wanita Persatuan Kabupaten Tana Toraja yang boleh hadir bersama dengan kita pada siang hari ini. Selamat datang juga kami ucapkan kepada Bapak Victor Bantuan Batara, SH, yang pada masa ini menjabat sebagai Wakil Bupati Tana Toraja. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Ibu Pendeta, hamba Tuhan dari Gereja Toraja, dan juga segenap hamba Tuhan dari berbagai denominasi gereja yang boleh hadir, segenap pimpinan umat beragama juga yang boleh hadir pada siang hari ini. Hamba Tuhan bersama dengan Majelis Gereja dari Jemaat Pantan, juga dari Jemaat Bumi, Bapak Camat Makale Utara bersama dengan Ketua Tim Penggerak PKK Kecamatan Makale Utara, segenap tokoh masyarakat, juga tokoh adat, rekan kerja dari kedua mempelai, para sahabat dari Wiwin dan juga Jenny yang juga boleh hadir pada siang hari ini, segenap keluarga besar dari kedua mempelai yang boleh hadir dari berbagai tempat, serta Bapak Ibu segenap tamu undangan yang berbahagia pada siang hari ini. Ya, Bapak Ibu, saya meralat, ternyata hari ini hari Sabtu ya, Bapak Ibu ya. Oke, kasih tepuk tangan dulu dong buat saya. Ya, Bapak Ibu hadirin sekalian, saya akan memperkenalkan kembali kedua mempelai yang berbahagia pada siang hari ini. Luar biasa tampan dan luar biasa cantiknya pada hari ini. Mempelai wanita kita adalah Jenny Boropadang, merupakan anak dari Bapak Simon Sesa, almarhum, dan Ibu Maria Rimbun. Mempelai pria William Wijoyo merupakan anak dari Bapak Andreas Amping dan Ibu Bura Tasik. Bapak Ibu hadirin sekalian, hari ini boleh terjadi tentunya karena kebaikan dan penyertaan Tuhan di dalam kehidupan William dan juga Jenny, sehingga hari ini boleh lengkapilah kebahagiaan mereka dengan sebuah pernikahan yang indah. Untuk itu saya minta tepuk tangannya sekali lagi, Bapak Ibu. Baik, Bapak Ibu, segenap undangan yang berbahagia. Hari ini Wiwin dan Jenny telah resmi menjadi pasangan suami istri. Mereka telah mengikrarkan janji suci pernikahan melalui pemberkatan perkawinan yang boleh digelar pagi tadi bertempat di Gereja Toraja Jemaat Bungin dan diberkati oleh hamba Tuhan Bapak Pendeta Alexander Torabung, Sarjana Teologia. Tentunya doa dan harapan kita untuk kedua mempelai kiranya senantiasa diberikan kebahagiaan, kesuksesan, dan harapan kita untuk kedua mempelai senantiasa menghadirkan Tuhan dalam kehidupan rumah tangga untuk senantiasa menolong kalian berdua untuk menjalani kehidupan rumah tangga. Untuk itu, sebagai bentuk dukungan kita kepada kedua mempelai dan orang tua, boleh saya minta tepuk tangan yang sekali lagi untuk kedua mempelai dan orang tua yang begitu berbahagia pada siang hari ini. Ya, Bapak Ibu, dan untuk semakin memeriahkan acara resepsi pernikahan pada siang hari ini, pernikahan Wiwin dan juga Jenny, bersama-sama kita saksikan sebuah persembahan tarian nan epik dari Sanggar Tari Melona. Weh, keluarga, weh, sip, sip. Hai, guys. Oh. Oke. Ya. Papa Wiwin sola Tua Jenny. Semoga kembali mabilang sola Deng Parapuan Kalintasa Sandayana. Sementara disusul orang tua dari Wiwin dan orang tua dari Jenny. Kita duka to sae allo, ma'kalima to tu masiang, ma'kamban passakkena Puang, ma'lipa' ma'kaboro' to ma'paraka. La passokan lako te anak-anakta marassan tu ma'paraka, Yo, kita duka sola nasang, takote, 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 takote. Ma'kamban passakkena Puang, ma'lipa' ma'kaboro' to ma'paraka. Lalanna media masenga-senga, VIP tu pasanganna. La ianna te kita ndereki silarara, sisuk pakulan do te kaokoran, pantan ma'kamban passakkena Puang, ma'lipa' ma'kaboro' to ma'paraka. Yo, tama nasang komi, iatu pasena kami si sutang tama. Cai. Yo, pemira putih Mister Dino. Terima kasih Bapak Victor Datuan Batara, Bupati Kabupaten Tana Toraja, Manado saja. Terima kasih Bapak Sekda, Bapak Rudi Yandinolo. Siapa itu Bupati ya, takut sola nasang, tanda kapaduan, undang katakan dia, dia kapaduan dia. Terima kasih, Syahdi Dewan Semereke, Bapak Yul Purwanto Lamba, anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, fraksi Partai Gerindra. Kamu pemira sola nasang, ma'kamban passakkena Puang, ma'lipa' ma'kaboro' to ma'paraka. Bedi matattore, di siang untuk pondok. Selamat datang juga kami ucapkan para wisatawan mancanegara, para turis. Terima kasih para pemandu wisata, para guide telah membawa tamu ke tempat ini. Hadir berbagi sukacita bersama Jenny dan Wiwin. Kurre sumanga', karappanni tama busa, lewat mereka adat istiadat kita orang Toraja dikenal sampai ke ujung dunia, dihormati sampai ke ujung dunia. Sarong relang di Pondok Kuning, pantang nusuk dongan dongan angkana buntu, Iya, iate bintang duluan, kapasitas ini, tak ada kurang. Nah, ini keluarga dari Belanda, katanya dari Barcelona. Barcelona, Barcelona. Barcelona. Oke. Barcelona. Oke, buenos días. Oke. Gracias. Nada, estamos pasando bien. Ya. Oke, terima kasih. Oke, thank you for coming to Toraja. Italy. Italy, oke. Milano. Come sta? Bene. Bene, oke. Bene. Iya. Ini boleh sekali lagi kita beri apresiasi. Ya, apa itu, Kak Rosmi? Dia di mana? Yang telah menghibur kita semua. Oke, guys. Baik, Bapak Ibu. Ya. Oke, brother. Oke, bosku. Thank you. Mantap. Luar biasa. Ya, oh. Pura-pura di-shooting te, guys, tar pura keluarga te. Sabar, aku tan bisa di pura di-shooting te. Ah. Iri taro do, taro barali gua. Boyong ma tepe-tepe te na. Iyo. Berikan kepada keluarga pada siang hari ini. Dan sebagai bentuk ucapan terima kasih atas kehadiran kita semua, kami mengundang perwakilan dari kedua keluarga besar untuk menyampaikan ungkapan hati dan terima kasih. Dan Dong baru, songkar anu ke itu sabituk. Oke, do paki doki. Desi pando kotong kian, ko soti keluarga dulu ya. Oh. Oke, keluarga. Bagaimana kareba keluarga? Oke, amin ya. Semoga. Oke, keluarga-keluarga dulu kirim-kirim bintang dulu supaya tidak hujan ya. Oh, siapa tahu keluarga yang menonton dari jauh ini kirim-kirim bintang ke dulu supaya jangan hujan. Halo. Oke, baca-baca dulu komen. Oke, dekornya bagus dari Dina, Yeni. Oke, Helmi, Mia jam berapa? Oke, spill ganti outfit ya. Gantinya. Oh. Abe Allah mala'bi'mi sola nasang. Kamu to masokan, tu nasorong Puang tama te padang lobo' rekke tuo langngan. Indeki' sola nasang dao te. Oke, Muri Asril. Oke. Sulengka manikna. Ya. Tarampak pessulean allo inde tongkonan Tirondo. Oke. Tongkonan tu nararuk belo sola kalope pirang bongi. Undadian a'pa' tau, indo' eanan, indo' kande bai, suangga, na indo' kullu. Minda bati'na to a'pa' nene' nina'. Kita nasangmo ma'tongkonan inde te dao. Dikua kurre sumanga' mati' olo'ta sola nasang. Angka inde te tarampak. Iake urrekkekomi, la lobo'komi rekke, untammui passakkena Puang. Ammi salangngan langnganna Oke, terima kasih yang dari Jepang. Untarima pora-pora Puang, damona tu nariti-riti tama te tarampak pessulean allo, susi tu mangka taperasaina. Mekatabe'na' aku te to manglara', ennanta anak siambe' to Karudi, tulan wakkelei keluarga. Aku kua, anta tandai so nasang tarampak pessulean allo umbara, te tanii sola nasang ma'dokko totemo. Puang ungkatirinnaikomi sola nasang. Kurre sumanga'. Tabe' siambe' to Karudi Tabataro. Mantap duka itu kumalasinna, Ambe'. Kurre sumanga'. Salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lako kita sola nasang. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Majelis Gereja Toraja Jemaat Bungi, yang kami hormati Bapak Pendeta yang hadir dari berbagai denominasi gereja, Bapak Pastor, Bapak Imam, atau Ustaz yang hadir bersama-sama dengan kita pada hari ini. Yang kami hormati pemerintah setempat, Pak Camat Makale Utara, Bapak Lurah Tondok Lion Tondok Iring, yang kami hormati Bati Pak Puang Antu Mayoret, yang kami hormati Pekameran, Pekendoran, Bisa kali boleh buat, bisa, bisa ya. Angle-nya pasti kurang. Halo, Ndo. Kareba. Lancar mau cerita mikir ada. Oh, iya. Asik cerita. Iya. Oke, mantap. Makasih. Oke. Mana oleh-oleh dari Malaysia? Enaknya ini jeruk, di mana dapat jeruk kah? Buka ini, buka itu kain-kain banyak di dalam. Ada jeruk dalam, Nora. Lengking ji. Halo, guys. Woi. Oke, kita ketemu terus. Ya. Di mana-mana, di mana-mana kita ketemu. Kita ketemu. Di mana-mana pesta pasti ada. Iya. Sangalla' ini. Oke, bye. Iya, terima kasih. Oke, spill souvenirnya, souvenirnya banyak macam. Iya. Sangalla' ini. Satu-satu aku sitammu. Oke, kurre sumanga'. Atau biar dapat sitammu. Dari keluarga dari mana ini? Lea. Hah? Lea. Lea, oke, keluarga Lea. Oke, mantap, keluarga dari Lea sudah hadir. Ya, mantap. Oke. Lea duka mo sia te, Lea? Ya, apa mo te? Lapandan. Basse Siraro, Lapandan, Burake. Benduruk. Benduruk. Oke. Burake, Benduruk, Lapandan. Nah, mantap. Oke, dari mana ini? Lapandan. Lapandan. Oke, Oma, Lapandan. Lapandan. Lapandan bahasa apa te? Bukan. Dari mana? Bangla, Mandetek. Mandetek. Oke, Tondok Bangla. Bangla, Mandetek. Nah. Oke, ya. Sehingga hari ini bisa diberkati dengan penuh damai dan sejahtera. Halo, guys. Halo, guys. Oke, dari mana, guys? Dari Mandetek, guys. Dari Mandetek. Wah, cantik-cantik orang Mandetek. Iya dong. Halo. Halo. sudah tercatat sebagai satu keluarga, dan kita berharap Memang tapi ini TV Sangalla. Oke, baik. Saya ini Karibo viral dari Karibo. Dari Karerang. Oke, Karibo Rapi namanya. Viral dari Karerang. Halo. Jangan cari ibu anu. Cari jodoh. Cari jodoh. Oke, Om Karibo. Ya, oke. Apa? Baku bawa dengan anu, bapaknya Leo, si Mambatan kayak bosku ke Karibo. Woi. Ah, mantap. Mami pambatan kan mambatan le. Tiro mo kami merkena yo. Bara? MS, Messu. MS, Messu. Ada di pambatana. Pambatana. So, tayo naman minyak rambu. Tidak dibeli. Halo. Eh, Mina, yang tempe ambil tadi, Le. Mina. Oke, dari mana ini keluarga? Ya. Dari Eran Batu. Eran Batu. Keluarga Bapak Otto. Eran Batu mana itu? Rinding. Oh, Misdiana, Le? Oke, ya, mantap. Mangkutana. Ya. Oke, ini dari mana ki ini keluarga? Oke, Tarongko. Kami orang Tarongko, harus Orang Tarongko. Orang Tarongko makan brongko. Tidak bisa ya, tahu pura-pura di suatu keluarga. Pada pinjol, ya, pada pinjol terakhir. Dan hari ini kami juga bersyukur karena kami sudah 10 tahun mencarikan jodoh dan akhirnya hari ini dia bisa duduk bersama-sama. Wah, 10 tahun dijadikan jodoh. Pilihannya dan kami sangat mendukung. Terima kasih. Saya mohon maaf dan hadir di tengah-tengah kita, saya lupa kakanda saya, Pak Victor, kemudian Pak Brigjen Purnawirawan Akmal Lisa. Terima kasih, selamat datang di resepsi pernikahan anak kekasih kita. Sekian dan terima kasih, Tuhan memberkati kita senantiasa. Ladies and gentlemen, my time is in here. Thank you for coming to this wedding ceremony. We are now in the yard of Tongkonan Tirondo in the district of Lion Tondokiring, Tana Toraja, Makale Utara. Thank you for coming to this ceremony. Kurre sumanga', pada komi sola duana. Kurre sumanga' lako tomatua sola dua, kita ba'ra Puang sola nasang. Tabe', kisorong mo di tingayong. Oke. Ya, Bapak Ibu, hadirin tamu undangan sekalian yang berbahagia, pada siang hari ini, selanjutnya bersama-sama kita akan menyaksikan 5 jam terakhir tadi itu terjadi apa aja. Kita saksikan dalam pemutaran video Sam being edit by Amang Ameta lewat Videotron. A story speaks and silence is my doubt. The wind may blow, but he's built this house. Your voice so soft and strong, my husband all along. Our love's a star. Saudari Jenny Boropada, mengakukah engkau dengan sungguh di sini, di hadapan Tuhan dan bahwa engkau telah menerima William Wijoyo yang tangannya engkau pegang menjadi suamimu. Karena itu, engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang, dan memelihara dia seperti seorang istri yang setia harus berbuat kepada suaminya. Apakah jawab Saudari Jenny Boropada? Apakah engkau mengaku? Ya, saya mengaku. Halo. Oke. Oke. Maaf, saya tidak bisa speed video karena ini buru-buru waktu ini. Ini belum sebagian kuliput ini, nah. Kami habis waktu. Iya. Halo. Halo. Oke. Mantap. Mantap. Oke, baik. Oke. Ya. Oke, baik. Ya, nanti kita nonton kalau sudah di-upload. Ya. Ayo dong. Halo. Mantap. Halo. Oke, weh. Bapak Ibu, untuk pemberkatan kita yang luar biasa pagi. Iya. Halo. Ya. Pada siang hari ini kita saksikan bersama-sama sekali lagi Mei Christian dan Evan Julian dengan tembang mereka Kita. Oi, aku mandi mau kita mandi amon nih. Iya, oke. Maaf, maaf, dulu. Oke, sudah saja ini, guys. Oke, saya putar orang kiri, bosku, ya. Berdua apa, guys? Iya. Oh, siap, kita keluar, guys. Oh, taruh makam, kan. Oh. Minum, minum dong, weh. Yang pengantinnya, oke, sebentar. Wih, banyak sekali. Oke, spill dulu. Mei dulu menyanyi. Mei menyanyi. Luar biasa penampilan dari Mei Christine dan juga Evan Julianto Sonda yang sudah menghibur kita semua pada siang hari ini. Dan baik Bapak Ibu, segenap undangan yang berbahagia, untuk melengkapi sukacita dan rasa bahagia keluarga besar kedua mempelai, siang hari ini keluarga telah menyediakan jamuan kasih untuk kita nikmati bersama. Namun sebelumnya kita akan berdoa syukur dan kami mohon kesediaan kepada hamba Tuhan Bapak Pendeta Simon Pairunan, Sarjana Teologia, hamba Tuhan dari Jemaat Pantan, untuk memimpin kita di dalam doa syukur. Oh, kita ke belakang dulu, kita spill-spill dulu kru-krunya Opsi, Opsi. Ya. Oke guys, bagaimana? Aman, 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 masih aman, masih aman. Oke, wah, keluarga di sini. Oke. Nah. Semakin maju. Oke, terima kasih. Amin. Oke. Oke, oke, Martinus Kendek. Wah, terima kasih ya. Kirim terus bintang, terima kasih bintang-bintangnya. Kirim terus supaya jangan hujan. Ya, guys. Tabe, tabe, Le. Tabe, ya. Oke. Mana, ambilkan dulu, ah. Oke. Oke, iya, luar biasa. Halo, Sangalla TV. Weh, anu, medio toki, nanti lolong tu pada. Siapa tu mana, makan siapa mana? Apa dia mau foto le? Wah, keluarga dulu, taruh dulu, pura-pura betul tinggi dulu, ah. Maaf, ini tidak bisa ku liput semua ini. Oh, oke. Di mana kayak kru-krunya Opsi? Di mana kru-krunya Opsi? Mana kru-krunya Opsi nih? Oke. Halo. Halo. Nah. Oke, silakan. Ninna apa-apa na syuting ki na. Oke, tau putang pura-pura di syuting ko. Iya. Iya. Semangat yang baru menjalani kehidupan, sama terus berbagi berkat bagi sesama kami. Halo. Ketika rangkaian acara ini selesai dan Pengantin juga. Oke, sebentar, pengantin. Keluarga dulu, ku liput dulu ya. Iya. Tadi ambil ya. Opi juga sudah syukur kami. Kempes nih. Kami sambut, kami nikmati berkat Tuhan. Oke, Martinus Kendek ya, terima kasih bintang-bintangnya. Kirim terus supaya tidak jangan hujan, weh. Sudah mau hujan. Amin. Ya. Semangat. Oke, keluarga. Iya. Ya, kepada kedua mempelai, Wiwin dan juga Jenny, bersama dengan orang tua kami undang untuk berdiri sebagai tanda mempersilahkan kepada Bapak Ibu segenap tamu undangan untuk menikmati jamuan kasih yang telah disediakan oleh keluarga besar kedua mempelai. Dan kami silakan kepada kita semua Bapak Ibu tamu undangan, segenap keluarga untuk boleh menikmati jamuan kasih yang telah disediakan. Selamat menikmati. Oke, guys, ya, mantap. Iya. Nah. Solar berapa boleh? Wah. Oke, bagian dapur. Ada kayak semua. Tapi pasti tidur kurang. Banyak sekali. Serta itu. Di-refill saja naik ini. Aduh. Saya Gelas, gelas apa? Gelas es buah biar dulu ini. Iya, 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 oke. Kasih Om dulu tos, sudah lapar ini ya. Sudah mau jatuh nih. Kasih dulu esnya sedikit. Nah, oke guys, kita, oke, cukup mantap. Oke, terima kasih kakak. Oke, sama-sama. Iya, mantap. Misi, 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 misi dulu. Oke. No, waktunya makan. Sayang sudah rinti-rinti ini. Semoga aman ya. Semua di tempat yang luar biasa ini, dan juga kami terima kasih untuk semua vendor yang telah berpartisipasi. Wih, dapat papiong, wih. Menyala. Mana piong di belakang, mana? Ini ya, biar satu rumah ini, satu rumah ya kan? Satu rumah, satu rumah, satu orang. Mantap. Dekor pelaminan, Jawa Kreatif dan Yulian Dekorasi. Dekor taman, Yulian Dekorasi. Dekor gereja, Rumah Bunga Arta dan Toraja Florist. Hand bouquet dan korset dari OFC. Entertainer dan sound system dari Kasipoli dan juga Mei Christine. Videotron dan live streaming dari TS Channel, Sangala TV, Sarira TV. Undangan online Katsudoto dan saksofon Juliet Tamariska dan kawan-kawan. Terima kasih untuk semua vendor yang telah berpartisipasi di siang hari ini untuk memeriahkan acara resepsi pernikahan Wiwin dan juga Jenny. Ya, dan ucapan terima kasih juga kepada kita semua yang boleh hadir pada siang hari ini, memberikan doa restu kepada kedua mempelai, dan juga yang tidak sempat hadir, akan tetap menyampaikan ucapan selamat melalui media sosial dari kedua mempelai, dari Jenny dan juga Wiwin. Ucapan terima kasih untuk setiap karangan bunga yang telah dikirimkan untuk kedua mempelai, dan juga ucapan terima kasih kami ucapkan sekali lagi kepada Scania Group, Scania Garage, Skenario Group, Sani Perkasa, Long King, pada Tindo Trail, dan juga PT Multi Bintang Indonesia yang sudah mendukung rangkaian acara resepsi pemberkatan perkawinan dari Wiwin dan juga Jenny pada siang hari ini. Ya, dan menemani santap siang Bapak Ibu, kembali kita akan dihibur persembahan lagu duet dari Mei Christine dan juga Evan Julianto Sonda dengan judul lagu Masannang Undinna. Oke, baik. Halo Kakak Tia, bagi dong sok baksonya. Kumua to tua'kanna kaleku, anna kalemu. Informasi bagi yang menemukan kunci motor. Jadi, satu kunci motor itu ada dua kunci, motor yang mana dan Honda katanya. Mohon untuk bila yang menemukan bisa datang dibawa ke panggung. Sekali lagi, informasi bagi yang menemukan kunci motor untuk bisa segera dibawa ke panggung. Terima kasih. Turun ya, Mas. Turun ya, Mas. Berdiri, Habib. Hah? Berdiri. Yeah, maafkan Om Habib. Oke. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. HP, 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 HP. HP, HP. Maafkan kan Om Habib. Ya, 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 bagaimana, bagaimana? Oke. Satu, dua, tiga. Empat tiga memang ya? Enggak. Enggak, enggak. Ter-zoom itu ke atas. Oh. 0,5. Supaya dapat semua. Kamu mau kita, nggak usah, aku bilang sih, karena saya cuma kasih, saya maafkan kan Om Habib lagi-lagi. Oke. Pandalan, nak kata. Satu, dua, tiga. Sip. Oke, oke. Thank you. Terima kasih, Kak Habib. Terima kasih. Satu. Weh, Lisa. Mas, Mas, ini, Mas. Mas, Mas. Ini, Kak, Mas. Oke, sayang. Masuk semua. Alhamdulillah. Oh, ada, ada, ada. With paper. Semua. Baik, yang kehilangan kunci motor tadi sudah ada di tangan saya. Sekali lagi. Oh. Oh iya, ternyata beda. Jadi di sini ada kunci motor. Buat yang merasa kehilangan boleh segera ke panggung, ada di saya. Sekali lagi yang merasa kehilangan kunci motor Yamaha, silahkan naik ke panggung. Kuncinya ada sama saya. Terima kasih. Iya, diinformasikan kepada para tamu undangan, hadirin sekalian, untuk tidak mencabut bunga-bunga yang telah terpajang, karena itu adalah milik vendor. Jadi, sekali lagi kami informasikan untuk, ya, kami informasikan sekali lagi untuk para tamu undangan sekalian agar tidak mencabut bunga-bunga yang telah terpajang, karena itu adalah milik vendor. Jadi, kami mohon kepada para hadirin sekalian untuk kerjasamanya. Terima kasih. Oke, Iya, sambil Mai masuk di lagu berikutnya, kuala PCD. Saya sapa seluruh YouTubers handal Sangtorayan, kontainer handal Sangtorayan. Ya, ada Alam Tonapa dari Mentiro Tiku, ada di VIP, ada Sangala TV, ada Didi Menduruk TV dari Lapandan. Ada Mei Christine, ada MC handal Tana Toraja. Kurre sumanga', ke den pi tu kontainer tae' kusapai, salama' sola nasang. Saya respect dengan YouTubers dan kontainer karena mereka adat dan budaya kita orang Toraja dikenal. Agak dingin ini, toh. Tidak keren saya, toh, karena saya pendek. Habis ini yang mau joget silakan ngumpul. Ya, informasi kepada kita semua, untuk pengemudi kendaraan mobil Hilux Polres, nomor kendaraan 8548 KT, agar segera memindahkan kendaraannya ke tempat yang lebih aman karena menghalangi kendaraan lain yang hendak keluar. Sekali lagi, bagi pengemudi kendaraan mobil Hilux Polres 8548 KT, mohon kiranya untuk segera memindahkan kendaraannya ke tempat yang lebih aman agar tidak menghalangi kendaraan lain yang hendak keluar masuk. Terima kasih. Kami sekeluarga mengucapkan selamat berbahagia kepada saudara Jenny dan Willy. Tuhan Yesus memberkati. Iya. Yang mau goyang stage yuk. Hey. Ayo, Bang Alan dan teman-teman goyang. Jadi dari Telediku. Ada Nona Ambon di sini? Ya, kembali kami informasikan bagi pemilik kendaraan mobil Hilux NX dengan nomor kendaraan 85484T, mobil Hilux. Oke, baik, terima kasih. Halo, yo, halo. Oke. Halo. Ya. Ya, toh? Bagus. Satu, dua, tiga, lagi, satu, dua, tiga. Oke, tiga, tiga mau, Tante. Bertiga, selfie aja. Oh, selfie aja. Terima kasih untuk kehadiran kita semua pada siang hari ini. Dan nantinya setelah ucapan selamat selesai, kami persilakan sekali lagi memohon kepada Bapak Doktor Rudi Andiwoyo bersama dengan Ibu untuk melakukan bersama dengan kedua mempelai dan orang tua. Pantan Makale, Tanete Sangalla, Tarongko, keluarga besar Padatindo dan keluarga besar Kania. Dan itu yang akan berfoto bersama, dan yang sebelum kami sebutkan namanya, mohon melapor ke kami untuk kami arahkan sesi foto bersama. Sekali lagi bersiap-siap dari pihak Wiwit, keluarga besar Kania, keluarga besar Padatindo. Iya, Bapak Ibu, kami akan fokus fotonya. Semua keluarga harap bersabar, ya. Supaya nanti semuanya dapat giliran untuk boleh foto bersama. Jadi mungkin kita boleh menanti, menunggu dengan sabar, dengan tertib. sehingga kita semua boleh dapat kebahagiaan untuk foto bersama dengan kedua mempelai kita yang luar biasa hari ini.